tidur pakai kasur, karena saya dapat kabar kalau dia tidur di kasur itu bikin tidurnya lebih lelap. Makanya waktu tidur di rumah saya, beliau minta sama saya tikar kasur Palembang itu, tahu yang tipis itu apa jenenge, kasur Palembang. Orang bilang kasur Palembang tipis, itu beliau paling suka sampai sekarang. Kecuali kalau di hotel ya, kalau bisa kita bawakan dia senang, tapi kalau enggak ya beliau tidur itu dengan terpaksa. Nggak suka tidur di spring bed, nggak biasa, lebih senang untuk tidur sih. Ya gitu juga tidurnya Habib Umar itu di mobil, di pesawat itu tidur. Nah, di pesawat aja kadang-kadang kitab dibaca. Saya kalau pernah menemani Habib Umar naik pesawat 9 jam lebih pesawatnya, itu beliau di tengah di pesawat itu ya, isinya muridnya gantian baca kitab, dia dengarkan. Nanti kadang kalau sudah tidur yang baca kitab berhenti, jadi nina bubu itu mau baca kitab. Jadi baca kitab sering, saya tidak sekali dua kali, sering tidur gitu. Saya pernah waktu itu perjalanan lama dari Yordan kemudian ke Indonesia. Perjalanan itu malam, beliau duduk, semua duduk, zikir, wirid. Setelah itu semuanya tidur, ditutup semua, pesawat ditutup semua, selimut ya. Subuh-subuh ada orang azan di dalam pesawat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya ngelilir ya, iki pesawat apa masjid, apa aku turun di langgar ini. Saya ngelilir, kemudian sadar, saya lihat Habib Umar lagi azan di pesawat, azan, hadirin, ngadeg azan. Padahal di situ ada bule, ada bus, gak ngurus wis. Ya, kemudian beliau wudhu, sholat. Habis sholat, wirid, habis sholat tidur lagi. Memang waktunya itu makmur, tidak kosong dari hal yang nggak manfaat, ibadah toh. Pernah naik pesawat pribadi, tanya ini perjalanan berapa, 1,5 jam, duduk sama anaknya, semaan Quran, pada hafal Quran nih seperti. Lah yang saya heran, yang punya pesawat itu gak tahu dicak ngomong belas umur, gak terus ngomong sehat alhamdulillah, ini terus mari tek ngomong be anaknya, ayo mandek, satu mukrok berhenti, anaknya yang teruskan. Beliau dengarkan, kalau salah dibenerin. Waktu gak nggawa Qur'ane kabeh iki, apalan kabeh. Ndelok ngono subhanallah. Jadi waktunya itu makmur hadirin untuk kayak ngono. Nek sak jam setengah aku mbek kon ngrasani wong enak. Lah gak kerasa moro-moro nyampe. Wis gitu itu waktunya. Nanti kalau sudah kadang-kadang itu pernah naik kereta api sama saya, sama Habib Thohir Al-Kaf waktu itu juga, saya masih ingat. Dari mana ke Pekalongan kalau nggak salah, dari Jakarta Pekalongan atau apa, hari Kamis malam Jumat. Kemudian kereta apinya ini berangkatnya mungkin jam 3-an, setengah 4 gitu. Nyampenya itu kalau nggak salah jam 8 atau jam berapa. Pas malam Jumat, adatnya wiridnya Habib Umar setelah sholat itu baca maulid ya. Di gerbang itu, di satu gerbong itu, tahu-tahu beliau itu baca doa, wa ila hadratin nabi, Fatihah. Setelah baca Fatihah semuanya, Habib Umar langsung, Ya Rabbi salli ala Muhammad habibika syafi'il musyaffa. Ya Rabbi, kan rombongan ada sekitar 20 orang, sholawat kabeh, bingung sak gerbong iki. Oh, maulid.
Sudah, saya kira cuman ya Rabbi enggak, terus sampai baca fasal qasidah. Setelah itu, setelah fasal selesai 4 fasal qasidah, yang saya masih bingung mikir iki mahalul qiyam ngadeg apa gak. Dan ketika mahalul qiyam sallallahu alaihi Muhammad, beliau berdiri buat diri semua. Itu gerbong-gerbong lain itu nggak ada yang kenal sama kita, semuanya kumpul maulutan sak gerbong. Sak gerbong maulutan wis kayak di masjid wis. Setelah maulid selesai, kalau di Darul Mustafa biasanya setelah maulid ceramah, beliau setelah qiyam nyuruh Habib Thohir Al-Kaf untuk ceramah. Bib, bicara Habib Thohir, Bib, iki sepur loh Bib, ceramah Habib Thohir. Nah, saya masih ingat itu ceramahnya beliau, subhanallah, memuji ketika itu. Saya belum pernah di kereta api sholawat seperti ini, maulutan seperti ini. Inilah orang mukmin, kata beliau, harus bangga dengan ibadahnya, dengan adatnya, dengan kebiasaannya. Kita kan malu sholawatan ngono, isin gak delok wong rek. Dia nggak malu, dia bangga. Ini ceramahnya Habib Thohir ketika itu seperti itu. Terus yang lain suruh ceramah.